Pwy oedd Llywelyn ap Gruffudd, a sut wnaeth e helpu i lunio hanes ein cenedl? Fe oedd Llywelyn ein lliw olaf, ac mae llawer yn ei ystyried fel tywysog olaf Cymru fel gwlad annibynnol. Cymerodd Llywelyn reolaeth dros Wynedd yn 1255, ac ymhen ychydig flynyddoedd, wrth i arweinwyr eraill Cymru ddangos teyrngarwch ato, dechreuodd ddefnyddio'r teitl Tywysog Cymru. Fe oedd yr unig Gymro Cymraeg i fod yn Dywysog Cymru, a'r unig un i gael ei gydnabod gan Frenin Lloegr mewn cytundeb rhwng Llywelyn a Harri'r Trydydd wrth Gastell Trefaldwyn yn 1267. Ond nid dyma unig gysylltiad Llywelyn a lleoliadau cadw. Cipiodd Gastell Ewlo o reolaeth y Saeson yn 1256. Hefyd, ar ôl brwydr gyda'i frodyr Owain a Dafydd, dywedir i Llywelyn gadw Owain dan glo yng Nghastell Dolbadarn am 20 mlynedd. Carcharwyd ei frawd arall Dafydd hefyd, ond cafodd ei ryddhau yn gynnar gan dderbyn tir fel ymddiheuriad gan ei frawd. Ar y tir yma, adeiladodd Dafydd Gastell Caergwrle. Gweithygodd perthynas ddiplomyddol Llywelyn a Lloegr ar ôl i Edward y Cyntaf ddod yn frenin yn 1272. Arweiniodd Edward y Cyntaf fyddin enfawr i Gymru yn 1277 ac eto rhwng 1282 ac 1283. Cafodd Llywelyn ei ladd mewn brwydr yng Nghilmeri ar yr 11 o Rhagfyr 1282 ac mae cofeb i'w anrhydeddu yn sefyll yno hyd heddiw. Mae'n parhau i fod yn arwr gan mai fe oedd arweinydd olaf Cymru fel gwlad annibynnol. Dewch i ymweld â rhai o'r lleoliadau cadw oedd yn holl bwysig i fywyd Llywelyn ap Gruffudd. Cadw, er lles pawb.